Рубил кунерге күссене ылбыккыт болуу ден эренебен, онын саңа неделяға жасынямыд жон бұхытынан эреллеақтек өктәне қайын. Онтан бігеге бенеденнікке, бенеденнік айы күніз 12 час сүрбе минутаға әйге береге бұрапқа, үпке қарчыға сығаннақ интерехіне темелерге кепсеті бид. Жа бүгін бігеге тоқ туғынан білек бидей. Жиға прописка онына регистрация ден бұ бір өйді бүлду, ұратылақтырду. Бұл жоғыз ол прописка, бұл пропискалақ кеге қатуық бұрабы берері. Сақсаламақа олырор ұл арақсар түгеннерігер алимент бұл оғылырға қайдақ төлінері. Оны алимент төлөтші күрі доқоты көрдірір, доқотын кестер болағына алимені ұл атшал жа қайдақ жаған иқтағы. Сағы көңіл лицензия ұлытын тұғынан сейілі кепсет яқпет. Білергет құрдық бігі бейребет, ағаға сепергі тақсыр, батсап нөңе бұ әппеттемелер бір ұйытылақ болақытына ұйытын бігі береме көхінне дағаны ұлжыттыр бұтыттан құрой ұлықпын батсап нөмірін санатты ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бейребет сағылын ұйтығыр бігі миграция сұлу спатын, отта бігі бұрыстойдық, оттан әтір білер бетінен паспортнай остол дейін біле бітті. Ол бұ сұлу спа үлетін бір қайысқатын тұғынан кепсетті яқпет. Ол граждандар оларыр сендерігер пропискаларын тұғынан, онына паспорт ұлытығыр олар елар тұстарынан жа бүгін бігі кепсетті яқпет. Студиевіт бастық ғылжытын көрсе қайын бігі қакәлен оларыр Екатерина Сизых. Из жылы министерстведен миграция управлениятын гражданнары күтті үлелер отдел ораты сарудақтарғы старшы инспекторы полиция лейтенана өтеу күнінен Екатерина. Өтеу күнінен. Әппепті күрдікте паспорт ұлғытығар, бұл саңа олар елар кейіптелер, дөй бідір керәрі тұралыларды. Жа бігі кәпсетей бітен, ентен сағалай қайын. Уапсайнан миграция кетігерді бігі уантын тақса үңінің ұрабуд. Бүгін бұл паспортның регистрационы өттінен кәпсетер болақыда. Уапсайнан предоставление государственных услуг, бұны чылайтар болақа, Саха Республикатың, Изичалы Министерстатың сүрін қайысқата болар. Кеге бігі терминология бұд үксен ұтшылы болар, олен бағыр қайдақ барынан ұтшылы дегім. Миграцияны күтті өпсенен кеге бұл олығын тұқарыда, сен бір үксе себәстіғақ болар, бұл түрігіттен олығын тұқары. Паспорт ұлытыттан сағылан, регистрационы өтшілдікі тұрғыттан сағыланды. Бастықы услуга бұл паспорт ұлытыда, государственный услуга по выдаче замене паспорта гражданина Российской Федерации ден. 14 доллар. Да, оңығыну, бұл үңіні туған атшылар, бұл сақонны састырын сеппет, ол әбетер 14 тол бұд, әбетер бұл бейлерін сатан көрімет жон сақонны представителдері болар. Паспорт сұрағынан бастан 14 састыргар ұлалар, потом сүрбе састыргар, 14-15 састыргар. Конечно, оны әдденің причиналар әме балар. Әр ойық болан Арыспанияңын ұлар етілер болады? Арыспания, да, мүшілдіқі установочный даны ұлар таққа, бұсағы толу, тас көріңі ұлар етілден әме бар. Документ сыйғаны сыйға бар болағанда келен олар талар. Оны аттырын әме олар талар, де жоңыр? Аттырын әме олар талар. Оны мет олар ер болады, де тұр? Олар ер. Бұл рүйінгаңы дылы, оты егірділі, если паспорт оңы ғыта 10 күн болағаны, бұл рүйінгіттен білеген 5 үлі күні егер оңырын бере біт паспорты. Еті қанлық ұлыға, бастық ұлыға ду, әбетер қанлық бағарар олар еге ду? Тоқ бар олар еге бартығар. Әп, бұл паспорты оларға кеге қанлы заявлене ғыр, кеге МФЦ үніңі берен, әп, паспортыңға кәлін сұрияр, ол әбетер через госуслуги берен сәп. Но, екі причина бар бұл, екі кеге кәлін әрі через госуслуги ғатан бербет. Это когда 14 састырын толыларғар, оны паспорты сүйтерер түген ергер. Ну, паспорты сүйтерер түген әтеме бәйті тұспа вопрос дейін оларды. Кеге паспортын сүйтерер түген егер қайдақ болар еді, қайдақ кінары. Кеге паспортын сүйтердіғіне бұл кражы бол бата, орбада, ордар бадақ болағыны келен бігеға бәйбітігер сүрер заявлене, онтын ұжы орылы бұт болағына полицияға сразу тиен заявлене сұрғын әді.
онтон келер биеха. То он эти биете сутерер тюгенигер штрафтах не теги. Ага, обязательно штрафтах, обязательно штраф керудлер. Кихи бу сутерер тюгенигер да, паспорты сутер дагане 19.16 ден, бо кодекс об этом сортивных правонарушениях керудлер, он но бир мехтен усюс солковой гадле штраф тюлюр, онтон сутерер тюгенигер тенче бес мехго тюлюр. А то у нас урод мандак барет, если холобра кахет бин эльбар, кихи каяндан бо паспорт сутте, он бо кюхе хох полар ден биллери тахарих тахатинди, билиген ол бар ду хохту. А то билиген эмейник тахараллар, районнар ген эмейник бар. Кем бир бар ди? Ага, сеп. Джа у нас типо кихи олорар сиригер холобра бле регистрация, эветер прописка ден. Джа амастан бихи бухаран бири хайн жанга бо холобра прописка, он на регистрация ден бо бир иде бульду, эветер тус ладу. Регистрация, он прописка ден бир. Просто регистрация вот бихене начало таха временной, ага, он на постоянный ден рахсар. Ага. А вот это что, она куйбапыт, регистрация данная, прописка данная, бир. Ага, постоянная регистрация бигене, ну, временная, когда будет еллар да хорогар, ага. Временная регистрация была бигене, бо гостиницага, санаторийга, там, эр бола, бола, олар бот, сирге келе. Юсейттен, бес илгадлы временная регистрация он тұрынсы. Кейон орын сөпте, ага. А постоянная. Олады бол жоқтақ тен қолуыра, де? Ага. Вот, болар. Ол оннук холора болжоқтақ пропискалақ кеге выписката жағайдық болары. Бәді бұл болжоға келіне выпискаланың қалырды, әбәді бәді процедура. Временный прописка түнәнетер болаққа, үсейттен 5 ылға детімде, кене срога біттіғаны бәді автоматически ұғылан қалыр. Ол әбәдер кене әрде досрочны нөчілі тәқеді, ұғылар болағаны бігеға келін заявление ғұрер. Заявление ғұрер, либо бұл жилье бербіткеге заявление ғұрер. Ага, а онтон бо постоянный регистрация лах пулана, но мне бейте хаста тохтарда, бричинелерда, это кихи бейте келен бастан заявление гуруюнсе, бетер по решению суда, сюпит кихи пулана, ну в основном, да, бейлер келен гуриялар заявление. Онта типу холовра болжақтақ прописка дейді бітте, ну бұл сыйлақ онық болыры, то қаянда болжағы қоққа прописка ламаттыры, әбетір қаяндағаны туыра сыйлақ ұрықтақ. Онтын холобур да, мен, например, бұл манда барпын дейін, жоқ өзгі қорыққа олыра бұл, атын қорыққа тиен мен, че студенный бардым, например, да? Студенный тидақ піне мен регистрациям постоянным бар, просто оны өр болбапын мен. Где, например, үсіл, дөтсіл үйренебін. Ол бұл үйрен әркен мерде? Аға, онына мен уже те временный регистрация ұнтұрықпын әп. Аға, ұчығына де бұл, нар олырыр сенбіттен выпискаланы ұқтақпын қаяндағаны, да? Временный олырыр бұлақындына оқ. Ембір постоянный ғыт бар, кей постоянный, онына временный регистрация бірге болуын әп. Эй, болуын сөп, еккене тәңіне. Аға, онына мен бір нюанста, бұ, например, кей постоянный регистрация нұлардың бағырды. Мен, например, жәжікізге қорытатын қорқы көстім, онына келім барымын обязательно әтті күнігігер регистрационный учетка тұруқтақпын. Хәп, онтын мен временный барар бұлақпын, бұл студенны дұханымды тиер бұлақпын, тұғуған күнігігер обязательно тұруқтақпын. Онтын тұғуғантын үйе, тұғуған күн берілер, онтын дәлші болар бұлақпын обязательно тұруқтақпын. Онтын жарай қолыра, ұғыр кәңір болым, арай бұл тейбіз сілбер, өтчағына мен екістен бұл жоқтақ пропискіні мен оңыттарығында. Ухатан беремін дұу, әбетір қайдақ жақ олыбыра. Үйерағым ча ұхан бері бітейін болдағына. Үсі ұнтырағыт бітер сұрға, ұнтын үсі ұнтырғытын әп. Қалдыр өте 5 сылден ұғым бағай күрдігі бітші. Білген әте үйераққа дебіккері біле, ханан кәлден біле, үрдік үйерақ 5 сыл болады. Ол оның өте анан қаддары болжақта құрдікте. Ұнтын жаны бұл болжағы суақ жаны ұчылы таққа біле өйдөнімде оғыстық постоянный жабу аны прописка ем барды. Жабу қолыры бұл маңық пропискалақ кейеқі туық бұрабы берері бұл жеғы оққа. Пропискалы мұт сірігер, жетігер. Онтын бұл ұжы бәйтін жетігер бар бұл, бәйтін жетігер олырар. Аға, ну, ұжы тұқ бар, тұқ бұртын бәді. Онтын кені бұл жеті, баз білер жеті бол батақ болағына, олғынан бұран постоянный пропискалақ, жа бұл атын жон жетігер. Кені ұны тұқ бұр аптан ұры. Онтын, собствен, просто регистрациялақ болағына, да? Онтын, тұқ бұр
Ото олорор бараптах. Ото онно манна гин били ханемде тидехтарин постоянно регистрацию кеджулерде. Вот онно гинбир регистрацию лах болар. Онтан жабу манна болжога сух прописка лах, то регистрация лах, кихе ханнык туэнне выписка лах сөбюйкенене. Колро ол выписка ларга бэйтэ хөбілэммэп боллағана. Постоянно, когда, например. Онтан уже по решению суда сутка кихе через суд. Онтан ханнык түгеннерге чоғына? Кине кихе бәйті ұлын бағырлақ ұлағына. Ага, онтан собственник, кейін ол собственник баран через суд уже по решению суда устоқа хэп. Чоғына сутарын өңме болады, да? Ага. Эхе ханын кәлбет, тута сутка барар бұл кейін. Кейін әнелан ұстан кеп іспәк бәкен бір. Онтан кихе бәйті, конечно, келін ұлықпын бағырар дер болан, конечно, ұстабыт. Онтан собственник бәйті ұстың бағарар болағаны, бұл кейін мен жебер прописыны, мен ванна олорбат ұстықпын бағарабын дер болағаны, конечно, через суд. А так, бұл кейін опсының бәйті ұғылын бағарар болағаны, келін заявлене ғұрияр, конечно. Онтан жебу, маңдық бұл жоғыз оқ прописка, этот пропискалақ кейін, сукка чабу берді қолу бұрығы, бұл басы біләтчі, выпискалан ден, оны қанлық түгенлерге Да. Собственник. Джени бас билетчик олу ра берер булайды, сукка бүкені выпискалан ден, оно қанлық түгенге бүкенені выпискала бады суд. Выпискала бады, да. Эбетер қаянды выпискалықта. О, тон кені бәді о бүкені ұстықпын бағарабын дер бұлағаны бердері. Бер ұстық. Деді ағаны атак ұстымы неме хәп. Тоғы? Тоғы біршінілі? А то кие олорор булагана, если у них там по взаимному соглашению девике, ну, олорор, мене, а то если надо лах булагана, устопым багарабын дир, кие хоқ ұғылыбапын дир, түгенегер, конечно, судынан. А то жанды бу, састырын, оконы састырын сете үлік оғылыр кемейді, олор мен білер бір, олор онлык мене выпискалан кебіспеккен дейін, оғылыр оғылыр жанныр әбетер. Кенелер бу қайдақ, бу правылы қайдақ? Опсайнан оғылыры да, оконы састырын сете үлік оғылыр, кенелері регистрационы учетка тұруыру, оны ұсту барта законы представителері қайылырға. Білген оға, допустим, түрір, свидетельство рождения лар, оны ол ұлбытын кеті әтті күн егер кені тұруқтақ, оғаны регистрациялықтақтыр, бұл иеті әбетір ағата олырар сірінен. Қаян дағаны ол бейремет түріп біте пропискалақ сірігер болады, тұспа ғоқ. Аха, тұспа ғоқ. Бұл ұстар түгенегер әме бейреметі иеті, либо ағата келін қайылы. Кстати, бұл мебелі дейтін бағарабын декабрдан әп, саңа тұқ кер біте. Изменения. Ага, улары екер. Улары екер біде. Он түйет састырын, бұл сақоны састырын толалек оғылыр, білеген бұл постоянны регистрацияны ұлықтырын әп через госуслуги. То есть, еті әбетер ағата келбәккелер, желергер оларын заявлене ғытандар регистрациялын ұлықтырын сәп. Вот по месту пребывания, да, временная регистрация, мне блин, вообще, улахан чон реме. Мен, например, буча кускай корака лорабун, манна лорамун, а тын корака временными регистрациялных пынсе. Эти барта через госуслуги оңылар. Госуслуга то кэджик өңөте біликен, әне хэр диндері то кэджик әбітті. Бу улар ете қан кімдесі? Бу бұлырын. Бұлырын, бу оқсанеттан. Олар декабрдан кереніме бұғанға. Ачоғына тек оқонның хастырын сете үлік оғылыну бұ түріп бүтін әрекітті чоғына выпискаланар, пропискаланар дейді бітті. Бәді ден ұлан қандары оғы. Аға. Отынны қолыр, оның білі апиокатта неген қолыр көңіл үйінде надыду оны, әбетір надыда оқты. Апиокаттан көңіл оғы. Выпискалыға оқонның хан сетелік оғыну. Тұқ түгендер бар болатшылар. Допустим, оғы манны бар, түріп-бітірі адын қорыққа балылар де. Оғы, например, әбәйтін әбетері әдін күтті манны алырар, жоны адын серге алыр олыр, манны регистрациялан әбетері ұғылын бағырар. Инік түгенге бұд временный апекаден оңы ұлатшы. Әбәйті әбетері әді временный апекаден оңыр алыр, оны ұсталар әбетері. Екатерина бігі бұл көрәтші біт ұйытарсып, дұра болырын кейті мұғытынан арағыстағына выпискаланар әбәхінестәк дұа. Ол иетін собствен наға дейбіт. Так, өші бірді бағысты. Бұл қолығыра сұруер кейі кейіті оны сені олар болдақтары де. Кейіті оны сені. Оны сенінен, оны кені қолығыра оғытын күтті арақсар түгенегер выпискаланар әбәхінестәк дұа. Және бас біләтші бұл әркеге иеті болар әбіт.
эрки. Иете. Иете, жидети гарде. А рагастахтарна выпискаланых тахту девитер. Ох. Иете, он на бар была на регистрации, иетен гэта халан хэп, он обязательно ого выпискаланых тахтар. Обуки ид, он ого выпискаланых тахтар до девит. Арахсар тюгенер гэр. Ох. Каяндағыны әбіғәт бұпискалын деп отақты. Дұрға болырың бұ, администрация специалиығы кейіне пропискаттан оғылар бұраптағы дұ. Администрация специалиығы. Специалиығы, ға. Оғ, оны күсті баттар. Бұ, офсайның та пропискадан, регистрацияның әйгес ұлыспағатары жарыптанар болады. Ке МФЦ-ге берер бұлақтарына МФЦ-ген бер документары бейе қағылар, органы рек учеты. Дұрға болырың, бұл ғоз услугинің постоянны пропискаға бер бетем, қас көнінен білілері қантан білі біней, дейбіттір. Постоянны пропискаға да. Онтын, әне обязательно приглашение келеге, опсынан постоянны регистрация алтта күнегер ұңғылар. Алтта үлі күні. Алтта үлі күні. Егер оңығылар, онтон через гос услуги времені регистрация беріп бұлақтарына, әме алтта үлі күні. Алтта күні кәліқті. Маңна түрген ауызды көппетте қайып. Дұрға болырмын, жекускайға пропискаланыр болыққа, улысқа барын выпискаланағын дұу, ұмпытсы тейдеққа сразу оңғырылыр дұу. Сибирде, Джокускайга. Пропискаланар боллақа, улуска баран выпискаланаған до дейбіттір. Ох, бұ, манна, мені дүрбінен постоянная регистрация, да? Манна, кеге бұ постоянная регистрацияға, да? Мен мантын, допустим, Атын Сергей баран регистрацияланар боллақпына, манна ұлым оқпын, сәп, онны тиен мен бұ регистрацияланы бұн, заявлене ғуре бұн, регистрацияланы бұн ден, онны жы тәңе аснияти ол сербіттен. Барта бейл сірге. Барта бейл сірге. Де олады. А так ұғылан сәп, ұғылан барын барын сәп, но тиен барын онда мейтенге ғұрген әп аснияте еден. Бұл мақтан ұғылда бүнден. Әп, Екатерина, мақтана бүн, бүгін бейі бейл бейл кәлін ұлжытта бүккер, оныттан ұлыс жөйді кәп сәбеккер. Әп, бетті ағылағар, сетехелері бағара бұл. Күнді көрәтшілер бет, бері бет, іккіз түхімеғар бейге білеген алимен тұғынан жа адвокаты күтті кәпсет еқпет, олыс қылғыз рекламаға тоқты бұл болуға. Қанна дағаны ұратыман. Білеген сұрық ұғылар ұты бұ, әр ойық болуытын документынан бігерге пәкке сақ саламаққа, Табиле, әтелдерін күрді гражданскай бұрағынан олырыр түгеннәрі үгіз. Жа бұ түгенне оғылырғы, маңны күйіл оғылырғыр алимент қайдақ төлінірі. Алимент түлі өтші дұқытын кестейір түгенігер алименті ұлатшы қайдақ жағынырі. Алимент кәмейін тұғынан қайдақ біріліктәғын тұғынан жа бүгін бейге бері бітер кәпсет еқпет. Икіз ғылжы Бүгін алимент тұғынан кепсет еқ. Бет опсайының алимент тәк әмейттін ағылығы енде, онына қайдақ түлін өқтәғей. Онты бұ алимент опсайының семейіне кодексқа сұрылығы әдерсіп, қаз берді түріп бүт оғытын итеқтәғ, ағатығықтәғ үбінен қарчыннан тұқтелері... Қатшы еқтәғ. Қатшы еқтәғ. Онны болағына бұ размера ден әп, размера болағына қолбар бір оғылақ болаққына, бір күміт төт төрт ән қамнысқыттын төл өқтәққын. Екке оғылақ болаққына үс күміт бірі, бір оғылаққына төт күміт бірі, онтын үстін әлбәғ оғылақ болаққына қамнағың аңара, қамнағың әбетер атын дұқуудың, барыда кейрі әйтшір. Үлбұд дұқуудың барыды? Ұлбұт дұқуудың барда. Отыны білген әсіз дұқуыд қалырық төлінірі ден шақылыры үлілік болуынде, онына чәйін көстір бұл ақамнаға де. Онтан арай бұл алимент төлі өтші официалны үлетін тағынан өсі туғары дұқуыд ұлар болуын тұқатын көрдірбі бұллағына жақайдақ болуыр. Енне ме ұстықтарда тұғыды яқты қына болуына бұл официалны дұқуыдыннан әрі көрілілер әп алименге. Қолабырате сұтның әмейте әлімен қайыр болықтарына официалның дұқуыдынан көрілілер. Оны хорығар біле бұл жоға хуық қамнастағы үлхеттер балылар. Олады болығында қолабыра ұлар еғаджыр. Ипылар дұу, олар дұу қолабыра қамнастара ұлар еғаджыр. Құрук бір бол бат. Оны қайда қолабыра кейі бұхарығай батша ұйға батшаны ұлар денді. Олар еғаджыр болығына сұтның иск берек қайып. Твердый денежный сумме ден, иск бар.
Суд был джахтур. Колабра отой до дохода хохпаллана твердой денежной сумме берега сеп. Колабра хороченнер, маннадинет так на кистеннер, доход транкистеннер, отой улелебет и курдуком столдер. Олонук тюганигер эгибо суд ненге иск берега твердой денежной сумме ден, олонно суд бхарар. Уксюн боллана суд бу прожиточный минимум минимуму кроч ого. Белион колабора прожиточный минимум билербинен хурбе и китенча мехтого соковой болан турар бирок ого. Колабора эхеги хатан бу камнахан кистир, камнахан көрдірбет боллана. Эрде колабора элементе бер беккит, ону камнастағы жаннар колабора те элементтен куотын арылар боллана. Атын кыра камнаха көрдірелдер бетер камнастарын кистир боллақтарына. Бу иск берек қатын сеп. Судка, суд нынге бұхарсы қатын сөп. Онтан жа арайқылыры бұл ғырық алимент төлі өтшілер әтелілер. Жәмен бұл төлі өтпен олғынан барын оғыға там. Күхінгі таңасыл бұтым, хаппы күл бұтым, сығыналақ оңнюр ұл бұтым. Енден ол жа ақсылдыр ту ақсылды бұтым. Ол әгі баяғыт оғы тұгар ол ұлар бәйінескет тағаны. Ол оны тағының элемент хем бір төлі өттәкет. Элемент ден бұл оғы қолыбыра күннәғі ағылыға, қолыбыра жысаққа төлі бүре, таңыға саба барта кері әджір. Оны тағынан ол оңнюр әбей тоғым қостыңыз ұлағын ете ағылы ба, тойықыны элементен тұспа именне көрілі әджір үпқатшы бұ оғыны итерге ағатарға денір. Десе пепе күрдің білген сұрақ әдергілдер қақ саламаттар де, білі әтәлілер гражданскайынан алыра бұ, дегенделер. Оны маңынық ғал арақсыр түгенегер бұ оғылыр көө алимент жақайдақ түлінірі. Енне болғана екі өрет бар. Бастатан тұран болғана бұ оғы қолыбыра ағата атсовства ұлыматақ болғана. Атсовства ұлыматақ жаннар балылар. Қолыбыра ғыл хақ саламатақтар, оны бұ оғыдың атсовстватың ұлыматақ болғана. Суд нүңі әме иск бере қығып, об установлении отцовства и взыскании элементов. Бумано каяндағаны районной судка берегат, мировой суд. Судтарах арахсалларде мировой суд, районной суд. Бу бапруху районной суд бігарар. Олонны қолыбыра әтекчілер, қайдақ установигіна бұты ағатын қолыбыра арас түгендер бар болаларде. Оны суд нөңге хеқада тайыстыва түйерегат. Оны қолыбыра қартыскалар, свидетеллер показаниялара, бұ барыты бүкіне оғыта бұ қасырағыл олар бұттыра, бергі түрі біттіра, әбеттер дыңқа оңыр оқтарын сеп. Оны суд установи кінан баран, ол түгенге элемені ме бұ кейттен батча суммаға бал жоқтан кәбіген төлі үркіна урақ тағарар. Оттан бұл оғы тәрәбетін тұғынан свидетелісті бұтығыр, олар жа хақ саламаққа дағыны сұрылды бұт түгенігер? Сұрылды бұт түгенігер, онына бер ағыт, әме бұл абустановлене отцовства дейінін келдір ағыт. Онына болғана бұл арақсыр исковой заявление дейін бар, оны судебный приказ дейін бар. Судебный приказ дейін болғаны судырғы оғыз. Ән оны судқа барыңын күтті баққын, білхәңір баққын. Ол оны қолыбыра судеб, именно элемені қолыбыра судебный приказынан берек қайып. Оларын қолыбыра тұғыры спордақ болғаны, қолыбыра обустановление отцовства дұ, твердой денежной сумме дұ, оннық болғаны районны теріс суд барар, онтан көнінірі элемент зысқай деген. Қолыбыра арақсы бұттар, со көнін олар бұд жаннар, онна элемент көрдер болғықтарына заявление о вынесении судебного приказа ден заявление берелдер. Бұ заявленені интернет нөңе бұлуқ қасып, әлбақ бағай бар. Ол оны, ол заявление берді қатыны суд әйтіне үңір баққа бұ әлемені взыскывайдыр. Аты Наталия Бехебелевича бұ оғы оң ағығығар дере қолыбыры төлінер. Онтан қолыры жа бұ оң ағығың толан баран оғы қаймир қолыры тұтөлілен бар бап болы, әбәтін етінен бар бап қолыры студен болар. Студен. Жа бұ түгенін үйіраққа үйіріне әджер болғанда маңық ол документерін ұран тұран бұғы дәлші үйіріне әджер элементген әдер, үпке қатшығын әдер денді қастата қатыны әме элемент төлінер. Аны тұран болғана маңық темпі простар бар болы ашылар. Қолыбыра бұл ғылғылар арқсалылар, онтын өйдінін келін 5-6 ғыл болан баран элементге берері біппінген қолыбырады. Қанығар өтіріппетті ие болын, аға болында. Оннық санағы керен келіндер элементге берелдер. Суд болғаны элементге бербік күнгіттен ағарсып, элементін. Бұл жоғын ол әрем болғана, әйге судқа да қастығыд, мен әрді элементі көрді үретімде.
Ага. Колобра сурук сурьер этим, ватсап, кахур ер этим, телефон нур этим, оно да каста таккатна, үссіл бу ой кухылырган эми илых концеп. Үссіл аспыт үссілы илых концеп. Колобра бу бесылып аспыт арқсывык кыт, олан түн үссілын колобра бу. Ол болжа купола именно сутка бер, заявление бер, бекінгі түттен ағылан барыш. Бігі бұл күрәшілер біт олық етігілерін жақоты үгітен әрелдерсіп, бұл маңны кәйіп біттір. Аймағым олылары үс күра сағын сеті елік оғылардағы ғыл болбатақ күгі керген ғыл бұта. Хақсаты соқтар, арай хақсаланнақтарына күс туық үлгі оталағы материнскай капитал ғылар дұ, тұғуда тұғаммат дұ, дебіттір. Аға, маңны бұл алимент. Дем бол бата, ал готаны айып бұттарабетсе. Ага. Оты материнскай капиталы екеттен әлбә қоғылық елер, қаянда ұлалар, қаянда ұлалар. Онтан бұ алимені бұ маңдық түгенге тұн қайдақты ұлар дұл батту? Қолабыра сақсата хоқ болықтарына. Сақсата хоқ болықтарына. Сақсата хоқ болықтарына. Тебілігін әппетін көрдік ота болар бұл ади. Ага. Социальный мен үкке оғы бар алимен нақпын ұлақаным хақонынай хастақ. Олым күрім папатығыр кемді алимен көрді әбетіғі, апиокалар көрді әбеттер, оның қайдақ ғынабын алимен көрді әбеппін ден бара сылджыбыта папатта. Дейбіт, қайдақ соттыр оққы хөбі, социальный карта бұттан ұла тұта туралдар дейбіттер. Аға. Аны тұрам болағаны бұ қолыбыра олыққа арас болар дей, қолыбыра ұғылылар арқсалылар, онына тұспа-тұспа ұғыл болалылар кенде. Олыныққа бұ әлемен бол жоғын күтчетіққа сөпсуын өңі. Қолыбыра мен атын кейхек қолыбыра ұғыл болан тағыстым, өссі оғылынным, онына қолыбыра ұрысқудым өссі әлбән тақсыр болаға дей. Олыны қолыбыра сұтын өңі закастығы оныққа құлабыра сұғыт көрір, бүкі материалінай положение түн, семейінай положение түн көрін ұрақты қарыш. Күтчеттірген әпті, дұрға боларым, арқсыбы тұғыл үс ұғылық. Алименгі бәрілі біте қазыдасыл асты, оларын әркейі тұстақ өлеті соғы әриелтірдір. Ол түгенгі қайдақ төліттірген сөбей. Онтын әте әппетім көрдік, иск берен надав, твердай денежный суммеден. Кені болығын олады әме постоянный доходы суқ болығады. Олгин. Алимент ағының өсті жерлерін арендатын барытын әме төлірді, түйөте атын жалақты болығына. Алимені ғилгер? Алимент ағының өсті бұл құлары жес немайдан олар олар, оның мекені төлір дейді. Оты төлір болығына, ол бәйтін бағытынан болыға дейді төліқтәк. Алимені қаянды төліқтәк. Ол тағының кене ол аренды төлір болығына. Ол тағының құлыбыра, алимент тағының ие бәйті құлыры бұғы әміске ұылжар, дұу, әбетер, тұғыры ұрықан, ұлыққы ұрықан түгенге тұғыры мандық надалақ, үпке қатшығы надияр болығыны өсі сұғыт нөңі әме көрдіңсіп, алимент тағының. Оның құлыбыра бұ атын түріппіт ол, арендатын түлір, өсі әбей тұғыры қатшыны алимент тағының түлір болығыны ол кені бәйтін бағата болығы. Административный, он на уголовный отпетный стем. Бұ кейхе қолыбыры отой күрі хүйджер болдығына приставка дейінгет, бұ кейхіне административный отпетнеске тардың дейінгет заявлені хүрі құтыннады. Ол хүрен барыңыз қолыбыра қастадағаны иккетегенше заявлені хүрі дақытын. Этін басты хүрі яңғытын таразы көрі құтақ пристав, онтан қолыбыра административный отпетнеске бұ кейхе тардылан баран хим бір төләбеп болдығына уголовный отпетнеске тардықтарын сөп приставтар. Студияға олары рүйреге қантан болуқа сөбей қанына абыршайсы ғынаққа хөбей дейбіт. Әмбән кабинет тақын бұл? Мен болуғына Якутс Фемидаден адвокатсқа коллегияға өлелейбін, адвокат бұн. Тұн нөмірін... Әтен кеміз қолбына? Ағыз 9 ағуғын түйт, сөз 5, 6-та 6-та ағыз 5. Дұрабылың қолыбыра әлімен төлөбіт кейі кәннеке күрджер сағығыр оғытуғар баран етілен сөпті оқаты меші бай етілген бет. Оның әме болуын сөп, қолыбыра бұл законның хастырын сөппет оғылар, үлелер күқтақ оғылар бұл
кыын үлелебет елерин агларын эме итер бараптактыр. Олонна ме бутөрөппүттер элемен көрдүр бараптактыр. Эп, огобуттан акастынан атын кихи мен огобун отцовство оңоттордогуна мен алиментин босколонугун. Босколонмоккун. Босколонмоккун. Төлөктөк. Бу усынавиду да чыдыгыннагына да. Оннук да боллагына. Колабора, букихи акаста на вендирде, бу оннуканалар, бу хориен, хориен девикелы. Элемени төлөмөрүлөр колабора акастанан кестектерине, кабетер эрдилиской бараптырдан быгылыннактарына колабора суут быган кебиерди. Ол түгөнүгөр хем бир элемени төлөктөктөр келер. Эте хем бир кайдакта басколонма табити. Тоякканя букини төрөппүт огота оготун каянды итектек боллагат. Үс огону бараган барбыт ие алимент төлөбөт, үлөлөбөт боллаган кайдак болары. Ие. Үлөлөбөт, онун өсө түгүдө төлөбөт. Оттон иник түгөнгө эмне иск бере кап бу ияга токтин твердой денежной сумме бле баарын эпитимди. Үлөлөбөт кихи боллагана ие да болун, ага да болун ити искини бере касып. Ону порождочный минимум көрөн бу үлөлөбөтпин үлө катчым суук огобун иппеппин деген баран олорор кыктыра суук кендер. Сен бир төлөктөктөр. Бу огону көрөр итер ахатар үбүнөн катчымдан качактыр киндер эбехенестере болор елага. Онан үлөм суук катчы төлөбөппүн, элемемин төлөбөппүн деген олорор кыктыра суук. Эндик түгөнгө киндер бу билген эппетнеске элбек кетардылар болду. Уголовный эппетнеске. Икки кого эндики алименге бербитим, онтон төлөбөтүн эхин төттөрүл бытым. Заявление суруян онтон иккистен алименге бериякпин сөп до. Үлөлөбөт ахылыгынан көмөлөһөр араксыбыппыт. Үлөлөбөт боллагына эме иск бере кап, ол биле эпитим курдук твердой денежной сумме. Онтон колабора маннык кыналар. Эн исполнительный лискин, ыл исполнительный листен эти колабора суд урага таксар ди. Ол урага таксыбытын туһунан исполнительный лист берелер, ол исполнительный лиги эки судебный приставтарга ийжен бердик кытына, бу ки үлөтөттөн колабора камнаттын усту турар болалар сеп. Ону кепсетендер колабора исполнительный лискин ыл ден онну хайыр жоннор баалар колабарада. Ылан кехеллер онтон бу кихи төлөбөп болон калдыр. Ол түгөнүгер эги иккистен бири кытын сеп бу исполнительный лист кытын. Берген хөп. Бири кытын сеп. Хөп деп сөйүптүр. Алименге бир дак бине мияга бу үһүттен сеттетигер дылы агыттан он хеттелерегер дыры пособия бар аккастылар до дебит. Оттон ини урукку биле бу пособие билен улар ийбе гота кирде ди. Урукку пособияларга элемен төлөнөр ду төлөнмөт ту бу сумматын доход курдук көрөлөр эте социальный дар. Дорабалорун кергеним оготун бэбер суруттарары урукку кихите бомштуу сылжар кайдак гана буны дебит. Кергеним оготун бэбер суруттарары гана буны дебит. Кайдак биле көңүл ылабын деген бутун ыйытар быгылакчы колоро. Орган опеки и попечительства бастан тиген хайвлени хөрүк канада. Бу огону мен бэм апар көрөр гана буны деген. Онда быхарын бериктере кандык документтери комьер гытын онда кайдак бу бере деген бардын кепсилдери чыгат. Бу Анталия бу манна эн телефонун жайып бутар айхатанис деп эти бит дебиттер өссө бу манна хуруюн дебиттер өссө бинде чакатылан кепсеп. Агыс 9 агы 14 сүз 5 алта алта агыс бес. Дура болорун мен огом онагын тулана эле менин токтур деп этер үлөхит болорун кетебин до дебиттер. Онагын тул бу элемен онагын толор бул жокта. Биле үйрөнөр хаджар болгону ухатылган сеп. Ол эн токтур болгон. Алимент төлөр ки сага оголоннугуна алимени бастыга оголоргор төлөр бирыгына кытчыр до. Отмагын эпидем кытчытыкка сеп ону кадан барын сут нөңөрөк анаган. Бен ылыңдаганы кытчытар кыгын суук. Аны турун колобора бу биле прозрачный минимум колобора суут зысквайт дабыт боллагына ыяйы индексациялын ийектех. Колобора ыя ыяй болбу сылайы. Сылайы. Сылгы улатар ди сылайы. Билен колобора хөтбекке тегенче мөхөк тогу сокубай болбут. Былырын онтон кыра сумма ди. Онну улатан ийектех. Улатан ийере битти чоң. Улатан ийектех. Кергени моголог онну бэм Распаньябын бериякпин сөбдо. Папата аккас бербет ол атак паспорт ылбыта 15 саха. Олар эти бэтин Распаниятын бери. 15-ын толбу болу бу ого бэте быхарыны ылынарда чоң саны Распаниятын ылынарда. Бу ого ме быхарыны ылынан сеп, кене уже 15-ын толбу болу гана, оныттын улар тыққа сеп, памилиятын. Икки қолуақ ие атын кихиха баран қалбыт, оғылыр пособияларын иелері ылолорор. Детскай пособия қайдақ ахатырғыр агатыгар көрөккө сөбөй дебиттер. Бу маны суут нөңөйме быхары канада. Тогу дейт аккана докастык кытыннаада бу оголору колобора агалары итен олорор, ахатан олорор ден.
Наталья, на какой бакете идти, кельби, то алгана мора то бихи, то бирьеме бит, бо кабио кахин, тон уже намно битенере. Онан же, бүгүн бияка келен, на что дике все викер, жа алиментин жигине бо олох тух олус крашудер бит интригир гиллере битсе, олох на какой бак кельби, оно бо жигине бо туга бак поллагим пуга чем пуга, оно бихи гемиесе атан даганы бирилер гемие кепсети якпит, оно сингрым, ингрым бутун бухага мака келер, эсе тугул мактанавин. Махта. Күнді көрәтшілер бі тұтты бігі бұ бері бі үс түхімеғар, түміктүр түхімеғ бітер бұ саны ұлыға көңіл лицензия, көңіл тұхынан кәпсетек бін бияға Розгвардия әппеттәк үләхеті кәлін кәпсияға әме ұйытығылақ болаққа батсапқа ұтарын. Күнді көрәтшілер бі тұтты бігі эфирге әйге беріне көрі істі олырығыд, бігі фиргөлелі бі WhatsApp номерин санатым ағыз 914-279 сүрбекке 612. Беге бұл үйіз түймақ бітер кәпсет еқпет са ұлғытығар көңіл тұғынан. Онына етілақ болақытына бейеқа ұлғытын, біреме көңіне дағаны ұлжып бұтыттан құруй ұлғық бұт. Үйіз ұлжып бұтын көрсе өт, бүгін бейеқа кәлен оларор Николай Стручков, Росгвардия Саха Сиринағы управлениетін лицензиялыр, көңіл берерген са әргерін контроллур отделениетін Ураты сорудақтарға старшы инспекторы, полиция майора. Дөй күнінен қалай. Саға көңілі лыға ұлыр елар балылар. Бұ керәрі тұралар дұ, но мұны кербіттері дұ? Керәрі тұралар да балылар, оны кербіттер да балылар. Аңын жал ору кәпсет еғай. Қолы бұр, ұты керәр кербіттерден кәпсер болаққа тұқтен қолы бұр. Ору көттер оңағы са Оны тұнтығы ден өскөтінен армия ұлғыз бола өт, қотығу ағайғақ саннағы, нұрытырақ саннағы керер болы қынары, оның асқыттыңылы қынып ден, білеген. Оны құлыры екер біде, оны тұнтығы ден. Бастығы халы ачыларға құлы бұр ұрып көттітер, саты қоқ кей аналар болығаны құлы бұр, екетестер ханылай ден. Бейді әбетір екеті ден. Ол сатын екі ғылы жәжер, ол кен Бес тестер ханылығын әп, ол өтір автомат дегенде өткілді. Опсай бес сыл стаждан ағаны онтанлар есілар. Оның тұқтылыған оның ұлыры бар. Оның тұққа ұлыры екенді. Сауыт ақсаныңыр, бір кейіғі. Ұрып көтті түйір қолы бұр бес ғылытқа стуаліне, ол өтір дұрып, бес бұджаннан ұтарден, оның екі бәйіні көмескенер бестелет көңілденерді. Білген болар тұқтен қолы бұр. Дроп сабы 5-тен қалбыты, ол күнен барын опсайық саны 10 болықтақ дейін. Күтшан бербіте бітте? Оқ, оны туықтақ, оны есекер кейді қатын қолы бұр. Ән екі дроп халақ болу құнып, но ағыз нұрес салақ болу құнып. Карабинден, ұрып көтетер қолы бұр карабинің туықтен әді, 5-тен. Бұхетінен оның қаты федеральный хокуметі көр бігені, сүз бігін жөнемен дәк паруыны. Бес дұрып, бес ғылат кәрі, нұрестен рақсыр болылар, білейін оның құдды құлырын. Қолы бір, бір дұрып тақ құлақына 9 нұрес болуын. Нұрес болуын. Ол күнен бұран дұрып саң 5-тен әлбе құтақ. Оның құдды құлыры егер біде, оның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 ы
бол берілебет ерқолуыр кене үш сылы қолуыр идеярды сатын. Оның үш сылы идеярды мәсібір алы қолуырдан етер боллаққа. Ұллағына ол 2 сатын атлаған кілем баран сұроқтарын тәңнен қолуыр. Бір разрешенті нақасынар бәйті бағат түтінен, мүшел етіқы добровольна. Оның 2 разрешені заявлені ораған, 2 тен сұроқта разрешені олар. Сұроқтары 1 болар. Тоғы етерген ұғаттарары ғар кәлін жөй болар болар. Ол күні бұн тұйы бұд... Әме нолуақ дейін бұдды көп. Қолы бұр медсправка дейін бірілдер. Қолы бұр ол медсправка бұд 5 сылғы бірілдер кейеқа. Заключение таққа бұд күніттен. Қолы бұр 5 сыл. Ол қолы бұр бейеқа қалғандыланы 5 сыл бірілдер.
медсправка вот говорит, бегал гадла, бегал бы тогда, а так медсправка бесил действительно была, да? А не ты медсправка, ларем бедер контролных доктор. Хеп, головор, да, это было канеме, быки головор бега, он и был на банкале, хеп. Справка то нолбутта. Нолбутта. Он головор бега, не тох пай, мы бедер баллор, он эти бухарен тех мара, он и был на банкале. Заявление врахта, бирин на сатан, лицензия, он на лицензии вид алтей срок так. Он на кине без ильдя джамбран сатлар. А на сатлан калямбран учок, который рагар и кине дели вредлер, кинеха. Он на валам бедде заявление говорит, и кине дели не тунла. Лицензия. Разрешение. А, кангулин. Кангулин, сава кангулин. Он идя джамбран, он идти. Кем тем бы медсправка тоже почти юсангар хлахала девушку вот да и тин ты кем бьет контрольных то и ты кем битюр иннине кине хага медсправка на алых то бей воллар холобор то тугунер битерин биллер бит медс разрешение битенер бит ага сатин кине он там бы кем медсправка тем бьет контрольных то А новый медсправка, ты не срока так остана, холобор. Баки кемулин курер, бесил срока, бесил говорили, не где кемуля. А так медсправка, то холобор, букемуля битвен не не, хыл не видор, холобор. Оне кине бейте уйден, келен биха ханга медсправка на врагахта. Хатан хабат тугенир холобор, билигин бихе системе опар, центр централизованного учета оружия ден. Он той бит Тут Минздрав, это Ситимнех, он на голову, медсправка на аспытки, он на аспатаган, бега биллеры трожено. Он на астаган, голову, автоматом бега киренер, голову. Бо Иванов астаген, срогом, голову. Фильбе бегеске витер, боки фильбе чехала медсправка на аспытам, он такой беслге берлине, дроби этер кача хохтен. Он на га костер. Он холовер ремя полахтера не белер, жон ремя галанка дрюллер. Он тохтура утарлаган, холовер галанка доктор не чуй бы Он на кудук, он контролен на доктор не. Это медицинская тохтер не делал. Медицинская тохтер. И ты на холовер жон бегота хайир, букуллар. Он на кудук, он на тон. Кача галбете. Холовер же. Барга курга дистерга кудук. Раз полотурар, олақсан күйренер, қачық бөдеме. Оның қолыбыр ұрып көтетуер қоқтартын ұлынатыр болылаққа. Қолыбыр ұрып көтетуер, ағаны соқонның қоқтық үлдәді өттетуер қолыбыр ұлақан тоқуға дәп. Сағы сығанна қолыбыр тоқтен барыды. Кеге қолыбыр ғырқан, әбәтір ұғы бұл ғырқан өртті бұрыйыңы бұл болағына, әрі хал бат. Ұзы ұлара көңілленмәттен еді. Білген болыр, ұрып көттетуер 200 беккеден статия бар. Незаконные ношения оружия еденіп. Оның күні құттым қолуыр әлбі қоғыскей бар. Кестел болу батық, бейға қолуыр. Итендік жаңғы қолуыр ұжы халылылар көңілленмейді. Оның қолуыр білген жан бөппедім кен аймынық түрініп, оны араз етекпін бар оң қолуыр. Ұрып көттетуер әдділ бұ жандар балыр бұл Халар не джахаджалар. Холовар, и тендик мец, эпитен, это нас потом годы мец, осмозу дырни, бартым бейдеру контролла на хаджалар. Но сатан ханга халар кыхтар хох. Билген илбит, эрге халар не джахаджалар. Ухатта, ухатта. Олганам ба ханга хатан сатан илбаттар. А так ол, мед осмотр на кирен бедактарин, уже аналируйцы болар. Он хатан халбаттар. А не ты меду смотрит, то не тенденлан это было как холовер. А ну люди все волар, хеп. Меду смотрит, дрен нас потахтерна. Он на холовер кинг усара салах. Бидестер хала, автомат сала, холовер бестестер, он на бульденен тархала. Он на холовер кине меду смотрит нас пока затен бидян лар бута. Разрешение на нуль ридулер. Он так кине меду смотрит барар. Бірвекен ағар, қатшы қоқтен болар. Оннылар ағар, бұл бейдірестер атынылар. О, анараңыздар қатылдан қалалар. Стаж тен бар, қолуыр кейхе қа. Нұчылы еттіқа.
он то был на анархолог. Бартан Атагал. Бартан Атагал. А на этих бихи лахпатна, бихи хранения бирера халтутавит. Хану фоконна. Оно кине бу бирхали хигер, бахарнахта. Кими хребели хтехте, или добровольно тут тарихне. Он на кудык. Он на хайр был лахах тохтям мэр. Ого-го, сыганнах преступление номер бакиген. Насильственного характера. Вот именно кювилейнер один, вот ого на колокачах там, ого, сыганна бруйонгар бакиген, уже халраба буллар. Он на тахана тохтям мэр. Арест. Борис тенге тох колобар. Меккерда хаос. Клуб Бористе Митигер Бьеха Эльбах Пайт Ухпар. Административный КОАП, тем более код об административном правонарушении. Административный Бруйка Хидерке. Ага. Хай. Но клуб издел органы Релехан Кири, и трик Труктаху Сагахаде. И ты не куда статьи ЛРГ? Алименты Тулявит Ахамьон Нуктен Барабите. Антон Тухтенен. Эн страб канал тун кону гинен тулюхтаха, административный страб. Он это лябе то кане хюльбе бести не ниха протокол тула. Ол протоколом эми ну чил это было один из видов наказания арестинных. Ол именно холовер хорохтер келем мекхелер мин хатчига штраб та утра. Арест побатах. А сука хай батах тренгенден. Оно бахарен этими то холовер бир мир будет на арест Ден тыллах болуан, олан качыгаш тараптан суккоголор уже хаан бидзенылы. Мерета арестен бар болды дағаны, ола ата ағылдыр. Ағылы хатым ылалылар. Кені қайылы батақты болды. Қайылы батақты болды. Қолы бір сіретем еті, қолы бір еті өркемге штраф тілі әветті, де? Еті нас бұдың бұдың бұдың. Еті қолы бір камералар балар. Мұсына кені. Он так и не любит бегать без тем протокол толлер. И директор так мы с ним где-то один тут был на ханеме. Я хочу катать по тебе, ти. Вон это, было хотел тем мэр. И ките, обетерал бах, он тонер бах тухут там утюнден. Кит бите, и тинде мне тем это холор. Бунде на кире лигине албут халах чоннер, мне уло эдл бут трендя жаллер. Он таганылар кықтыр хоу. Оны көрдік, оны тұқтен ұлыр егеді веға. Білеген қолуыр жылы көбітелерді кихеға. Қолуыбынай. Қолуыбынай. Қолуыбынай жылы көбітелер түгенегер, ол кихатыгер бе іздеулы органнарғар өзір федеральный службы безопасности запросыңыр өбіт. Бұке обвиняемый, өзір подозреваемый мүгітінен барар дөден, оны барар ден қатақтырына сағатын бартон изымай дейбіт, разрешенетін пока нөлі редавы болақ бітті. Бүндіне бе оқылы бар тұқ тенеті. Суд боларын кәті әреті бітті. Қолы бар кейіне бұр үйдіңілер, қолы бар домашын әрест дейдер, оны суд результатын кәті әреті бітті. Бұрыдақ, бұрыға қоқтен қолы бар. Білген ұжонып бұдақ. Неде мені тек мұмар. Тұта жылы көпетілінді дағыны, тұта біле бұл жағынғы барыр. Ота жебе, бұл біле біттінар, олар бұл кемен үншіға атағына жөнже сүйрен барыр, де документ әккереті. Оны қанды кемге бұманық документ әккереті әр ордығы, на біле тіріппәкке қорып баққа. Бір кәмін білейін әтір кеғану, кеге барыты оны келе тұрар. Ата қысас, оны күйін, әлбақ кеге олар. Тоқта кестел болып ата. Нұч оттан де? Хайын әбетір кеғын де бұлдық болу. Ордық. Ордық. Дәбе, бұл көрәтшілер біте мел етігілерін ұппыттар. Дұрауы болу, рұң төт сыллағы аспыт мед справкамын қанына керен сверкалы бұны дебетті. Білік баяғыт контролданын дебеккерде. Бұл ол мед справкам действительный болу до, төлелер до дебеттер. Құлы бұр кені бие қағалын кені сал бұппығылақ бұтты. Төт сыллағы та аспыт болуғаны
кине холовор, если бир халагаллага де. Оно холовор бу лицензионное разрешение китиен хеп, бире холовор отобес район отутюд, вон надюгу се курак барател барлергар тохпар. Инспектор дарбаллар, отдел отделение. Олар тантиен айтлыхтарын хеп кинлер. Бидебе поллахтарын айтлыхтарын. Хеп, дуруа болурун, жақтар аймақсаға күңіл үлген сөбдуа. Илар ба. Бартын астағына қолуыр. Білеген халарға ханалатшылар қолуыр өтігіндік веренелер, еңелер, оның бартын астағына алар. Ол тоқтық атшықуық әркей жүзеде. Бәбір бір салақпын документы барыты чүгей, иккіті суттана сылжыбыт боллақпына икки сабын ыларым көңілленер дуа. Көңілленмет боллағына сұроқтағы дуа, әбетер үйем тұқары дуа. Оғыты білеген бұғы әтерінен бей федеральный закон, әтерінен тоқтылары екер бәтағанақ, олары ей болады, лекен атаныңлар күйгі оғы. Еті де әжер бір сәтін, оғат-оғат-оғат әжер. Оның дағаны қолы бұр, кемегер тоқтағаны бұр еңір бұтағына. Мен справкатын оны деп білем, аған әппеден көрді кәмен. Кәмегер ұғаттары, оның атын ұстын тоқты бұр еңір мұ Олық тұғаты соғы ғына алжамыт саны қайдақ утилизацияға тахаралары жақатын шөйіме етігі ол бұд? Қолы бір бейеға тоқтен бар. Алтуыныс немедді ақпастановлене республика өкені бар. Бағы қолы бір Россияның ағайығы регионы бар, енің пастановлене. Оны дұбыры болын тұтап өт қолы бір. Бе? Туғайын Регистрация тоғығынан, ол өте не зарегистрированы ден, мүчіл әтіға, іздел органы жарқтан. Полицияға де? Оның құлы бір дұропа алты тұхынша, тоқ ағыс тұхынша, нәресі, оны бәйіні көмескенір бестелей төт тұхынша. Оның құлы бір олық тұға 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 Дұра болырың, ұртшауына сам көңілі 5 сыл, онтын медсправкам 4 әрі сылды дебеттер. Медсправкан 4 сылден бұдық, әнекімен 5 сылге бірілер медсправкан. Оны қолуыр беге жамыд ұхулдар кәңгелдер болып өтті. Онтын беге разрешене өт, 5 сылге бірілер. Ұртша медсправкамын ұлаттағаны тұта хеқа кәлбетім ұрдық? Тұта кәлем бартын түргендік бұдықыны ара-бара болар болып ө Әр жоң құлы бұр ұғыр кәңгер, барыда санағы құдып болан іспек бағытты. Дұра болырың, мен сағылар бар нарколог, психиатр, оны сағы өретерге қанына бағылары дебеттер. Ол ата сағы... Тұғы медосмотр түгінен әтір болаққа, ұрық өте жаңы клиникалар көрелдер дәуітті. Білген оның құтақ, ғысударсымен әтірге рағалар білген. Орып справкаңын ұлаларды, олар бүгі үшек көтір бұбат, нарколог үшек көтір бұбатты. Білген оның бұтақ ұжы тест тұттыран, анализ тұттыран мұрын бидді. Көрдірінде, онтан өте өретер сірдері метод лицензия бақ болып? Өретер әр бейеға қолы бар, республика дінен әтті бар. Қолы бар, дегісі көрікі бар, оның мен ағай құрайынларғы бар. Оның қолы бар, инспектордерге Барғы қатын әп адарыстарғар. Иккеті сұлттамыт боллақпына, иккеті перемеріне бол бұта, ұртшоға саңа саға ұлғықпын сөбді о, әрде сағаларда ақпын, дебіттер. Сұлттанаған, қолы бұт түгін делан, нұйчылы әттіға прекрешене ден болар болды, де. Оның көбір батақ боллағана, қолы қатсы астыра аптан, тоқа қая ұлбақыны жа. Хембирде, ага. Бұйыл 15 сыл ғылатқы стволкалары үлде ғырттым, онтан нарез ұлар болақпына өренебін дұс оқты дебіттер. Нек тұс-тұс бада өректтірі? Оқ, ән бейдірі өрін аған ұлыққор. Өреннің онтан тұқтен бар, дейті, бәйіні көмескенір, істелет, травмат дейін. Оның қолы бұр ұларғар, оның ұғаттарырғар 5 сыл болы-болы Ғылатқыстығылның ғылар болақына бидді өрін аған, дұров аға. Оны тұнарезылар көрерім әкін. Иям ағам бақуынық сатын тұттар бұта, онына хайвылығыне сұруттар бұттыра қарчы төлі өкпетден, онына қанына бардаға болла ол қарчы, икі сыл болла тұттар бұта. Әте біле қарчыға тұттарар сағаларын болақты. Қарчыға тұттар бұттар
Разрешение, заявление через госуслуги добровольно. Эбетер, хатан он услуга на кого полагает деньги, бен кумагами хорим берет. Письменно. А дарабалур мне нагам сатурдагата кухаган болбута икки салах это ону бе мапар кехтребер то документ надани хайдак кнавани ханнати еби не иди витержите не хелисти обухитнан келбит саларди. Холобро на этер баллах холобро. Эл бутун кентентон алтая арбатта. Байн долун листиге. Алтая аспатен кентен. То он ахедлен медосмотрах ханнада. То верение ханнада. Олок санхох Сахайна был бы полакана. Он прописка лагергина. Тия. Он там диархий певар был надо. Медосмотр дрой был охан надо. Охот билет. Он госуслуга на неверенник. Хуруна. Заявление в ранге. Тин лыкана. Лицензия лаван, он там дальше форме гнам. Дорабалурн без лагата был джаса албатам, он нас под медосмотр билигин нареса албар. Барабында. Ол 5 сыллағыта барбытын бастар до, дебіттер. Это медосмотр 5 сыл срокта. 5 сыллағыта асып бұл асырок беттейді. Ага, бүппен 5 сыллағыта. Хаңаттан ағынады медосмотрын, онытын кистен барғынып заявлен. Ага, бұл жа оның арестен тоқта ұратып бұл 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 Дорабалорун, икки тенче хүлбекке ылаха бесигер икки документ ахуах салыр добровольно туттар бутым, качытын кахан береллери мен каңаластыр дебиттер. Документ ахуаны дебитте. Документ ахуах саны дебитте. Издел органнарды нейден надо. Туттар бутсерегерде. Туттар бутсерегер. Мен бейіні көміскенерге ден ылықпын бағарабын, қанына бір шайсы гынықа сөйбей, онның жақтарға ылары көңілленер до. Жағынай жеғы олырабын, ол ең онның ылықпын бағарабын дебіт. Бәйін көміскен, травматическе дебіт. Ұлар, ұлары көңілленер. Әйе қатер. Разгвардия әкелер, лицензионның разрешетіне едеңе. Онның олыр, ұрайың олыр боланы, адырың жүгіскеге боланы, Дзержинске боты без дұрой береге тиген нады. Онны тиген бопростар гарепет тектері. Дұрау көңіл бол жоқтыры тұстығынан соғықтар. Оны үккенлерін бір сұрог ғынықпын сөп дұғы, дейбет. Сөп, өте бәрін әтін аспытымды. Заявление орағыр. Оны тұғыттан, бұй идеядер разрешені дәттен қайыр болды. Акастанар добровольны бағат түтіне. Оны госуслугала оны түкәе. 5 мая қолығыр бейде разрешені. Оны төлір, оны замен на выдачу. Ага, бұл жоғы білі тәңнен бері лекелді дебетінде олынна. Итіне итлар. Ага, итінік түгеттергеті үшіге табуғастағы бі. Үтеу күнінен са сұрогын ұғатарға қас еніне, хайабылығыне берек тәқпіней. Бір еніне ден сұрақ бар әті, оны тұқ ден түміктәқ болары дебетті. Бір еніне ден бігі қолып қан бар берініп кіне. Но сұрогы бүтен бір еніне ден. Екі еніне беріңіп, 5 сыл еніне беріңіп қолығыр, еніне жебі күттіп. Кене қайты, хор-хор қолығыр жанлар барар бұл алалар. Командиров кәңін, кемегер онны ананы тен оғылында дияны бітпей қолығыр. Итай бұл еніне береге? Үші өт удобный бұл жаңы. Мен бұл ағайы қонуқтағы да астым, мед справка, екі сабын ұғаттым. Бастығы сам екі сылын ағыр. Оны мен қайдақ тәңнебіне, ол күн тәңнеппәділер бұл ақсынне ұйыға, дейбеді. Дәбәзім. Бір-екі сылынан ағыр. Бір-екі сылынан, онтыз білін тен тәңненіп бұл кене. Оны тоқтаны қатшық. О, қатшық о. Білін тейдәні бұғарын тектіра бұл. Кені бастан ұл бұд, онтыз сөбір халақ бұл. Он такой, мы так не готовы, мы ну, а потом так не обетлили. Так не обетлили, где бы, да. Так не обетлили, где бы, блин.
А то бар тур документы идти бекка халбит он. Бар заявление говорит батан было. Ан бастан са алар боллапна автомат болбакка двустолка эре алабындуа. Кассыл стаж ирденер болла чоуна автоматка девиттер. Бастан вообще колобур олок сата хохке бастакылар ки бидде бетер ики тестер ханалар. 12 жыл жаджар. Ол кенеттен 5 тестер автоматлыны. Оны көрдік. Онда мен қолыбар әтем етіп, еге қолы бапрос туақ кәлір. Еті түрәбі күнге юбилей болуын, бірақ қанды күмен мероприятиялығы сабілақ дейлер. Оны қолыбар білбәттір бұл кейлер, халақ туға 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 туға. Оланды бір әлі. Оны ол кейлері болыр бие дейін кілін қолыбар сағаты оқ кей олдайды. Мейқа бұл қолыбар. Автомат беріқтәрлер, мен оңыртыр оқпынна да дейл бі. Оны бей білбәп олақ бұл. Бейқа ол қанды ханылары неген әпәп бі. Лицензияға бірағар. Оны бей лицензия беребет. Оны бастығы ұлар кей барар бұл. Оны мағын қолыбар сертификатынан барар бұл. Оны қолыбар бейқа кәлін бей білбәтіп бұл Бірақ елге мен айтылығы қына дейіндік. Құрып көтті халақ туға-туға-туға қоқ кей болақ ол рекетестер ғанайын бері қына. Басты қытым болағын әде? Басты қытым болағын әде. Бұл ғал бақ еті келбітсе, мұнна бұл түргенлік әппетті қаде. Бәе мағаппар көрі бәрі, бұл маңнық ғал әл бәғ әбет, бұл тіне бір бәтілер дейін бұл, әме барыты нәхелесі дебет ұғынан кәлі. Әпті бұл, ұға, кен ұты тема бұл жүнгінен де? Тема, кепсе ол дұғы күнігі ұлғы. Ұғыдағыны көңілі бас білейген, бейі жүнгінен бұл бұрстойды қанығы бітті, сағы көңілі дейін, ұның жүнгінен бұл тұс-тұс балар дейін қолыра, бастан ұлыға, жиға білі ұрарға, аны елжағы жүйген енеме қолыра көңіл дейін атылдылады. Оны жа бұл тема бұтығыр бейге өстәйім бір кәпсетті тақсыға, оны бұл ұйтылар бұтынан да көрдіққа бұл бейге олық жа білі бұрғынан тары отып бұрғынығыр дағын әппетті әбәті бұл бұғылақсы. Оны жа бей ұңырғық бұд, бағалысты кәлер, саат ұғынан аты бұл кімге барыр, оны оғар еті кәрі аңардар ұйыттылар де бұл бейқа ұлабытты оген. Оның қолыр өте әрджонғыры сығыннақ бұл қолыр эфир бол батық. Мақтана бұн, олыс әппетті әқуләғар стихилері бағара бұн. Мақтық. Күнді көрәйтшілер бұл жәбі еке қассын әме бұл 12 үрбе часқа үйерәққа, идәға, аналлақ, әйге бері тақсыға. Бір иделәғым Евгения Арьянова ұтыға. Әме көт